Dia gini. Beta tinggal bagini, beta lur gini. Ini anu mana? Ih. Ayo. Bilang John, telepon John. Sekarang su bilang tadi John ambil dia. Tadi bilang John. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Piston FC, keluar Ari nomor punggung 8, masuk Edgar nomor punggung 9. Ini babak keberapa nih? Babak kedua? Kedua. Oh. Dari tadi kan? Iya. Mau habis toh? Belum, belum. Baru mulai sih. Potong. Buang Rivaldo. Ini sampai Rivaldo sekali. Ih, mantap, eh. Ih. Ih. Ini kenapa sih masuk? Gol. Gol, gol, gol. Kaluar sih, masuk deh. Masuk deh aku. Anak masuk deh aku. Ini kayaknya katong pecah muka sini. Kenapa makan? Habis. Ada. Jo, belakang tuh, Jo. Putus. Dua. Rivo minta dia kada diki, Rivo, nae diki. Gol tuh, ih. Ih, Rivo. Ih, ini orang belakang. Jalan, Rivo. Pas aja. Awas, Dewa. Satu sa. Kepala bagus. Botak belakang, botak. Belakang nih, ibu-ibu belakang. Dua. Wih. Angka, ibu, angka, angka, angka. Nah, ibu. Jalan. Bola. Bola. Nae boleh. Awas. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Brooklyn FC. Keluar Joshua nomor punggung 9, masuk Gilbert nomor punggung 7. Kuat, Gil. Siapa punya tuh? Wih. Keras, keras. Dia bagitu. Bayangin sih. 19, Rabe, Gil. Rabe. Wah. Belakang, eh. Omi belakang, Omi, Omi belakang. Awas, sambilang belakang. Simpan saja. Namanya Berta. MS nai. Ayo sini lama, cepat kasih. Wi. Amper, amper. Ya beda, sama tuh. Iya, banyak tinggal gitu lah. Kasih Gilbert. Wih, mantap, eh. Gol. Balong. Belakang, Gil, belakang, Gil. Tang sa, tang sa. Ayo, Piston. Maso sudah katawa. Bola kali gawang lai. Terjadi gol pertama dari tim Pistone FC. Cetak oleh pemain dengan nomor punggung 11, Jul. Skor berubah menjadi 1-0. Bares, bares. Oh, gagal. Wih. Mati, mati, mati. Salah ka? Dalam tuh. Salah, salah, dek wasit. Luar. Wasit kerja. Balik, balik, buka, buka, eh. Lima buka. Kiri. Lari, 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 Emen maju. Mesi tengah, Mesi tengah sa, Mesi tengah sa. Ayo, boleh. Naik, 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 Mesi, naik, Mesi. Buang sudah. Mati, mati, mati. Jalan. Salah HP dia. Wih. Bagus sih. Masuk. Edgar, skor berubah menjadi 2-0. Wasit. Terjadi pergantian pemain dari Problem FC. Keluar Ivan nomor punggung 4, masuk Mario nomor punggung 8. Itu namanya permainan bola tuh akang lari begitu. Hah? Gol ketiga kembali dari tim Pingpong FC, cetak oleh pemain dengan nomor punggung 11, Edgar. Skor berubah menjadi 3-0. Semangat sudah. Tiga saja jua. Main sa, main sa, main sa, main sa. Akhirnya su 3-0. Sama, sama. Dan gol keempat dari tim Piston, cetak oleh pemain nomor punggung 11, Guru. Skor bertambah menjadi 4-0. Grogi sih, sengkot banget. Lewandowski, Pak. Sampai sudah mau. Kasih satu jua. Tiang. Oke. Bagus sih. Pertandingan berakhir atas kemenangan Piston FC dengan skor 4-0.